Kedamtang Phaikini niphai phli arni Singhason MAC constituency parlopon angkang Pramphri Langso ahavar batlok sarthe ke-ap aphan rong asar kebatpon ajaimek along purom puthi mate aron atang pen choklim pen la alangliphan rong asar kebatpon kali. Lapen laso rong asar kebatpon ajaimek along Pramphri Langso Sorgari Gaonbura Sonasing Timung chetongdunde pin pen alangli men aphan kejongpondet aputhak pini Phaikuni niphai throk arni Pimpra Langso Sorgari Gaonbura Sonasing Timung, Borsing Ronghang arong asar Gaonbura Ronghang lapen Tichom arong asar Sonasing Timung atum pen pini pherangke amei ingnipon. Sar kebat, sarthe ke-ap pu labangso sar kebat arni neliphan atumi la Karsnir along tame 4 tarik ni sar bat arni neliphan ta laso Sorkari Gaonbura aning klarsap pen, nangchetonglo aning klarsap pen dak sar bat along lercham pinglo pu laso neli news along chetheklong do. Lasi laso news along pilong ke neli ke dunde, neli dunde te laso arni asar bat abang neli dunde. Kedunde athe ke kopima nelitum kecheng pen sar kebat aron koson ma itum kecheng pen chingvailo. Sarthe ke-ap asomar atum akleng atum kebi pen chingvailo. Chingvailo mane itum chingvaidet pen ilong chingvailo sar bat aron koson. Aron, barim aron ma, aron kimi aron dongklem ma pulo, alangtum pulo, amatsi aron barim aron kimi tame neli abang punthulo, mojadar do itum along. Itum neli Sorkari Gaonbura pen apar ta mojadar dopo, itum mojadar along damra kopi keklemsi me ma aron, lasi chingvai damtha. Pu neli pulo, mara so mojadar along chingvailo. Sar kebat aron ke itum Karbi. Dak Karbi pu aron ke kosonsi ako Karbi atum aron sar kebat ma laso atengsi klem nangji. Karbi atum aron keklem kedam atengsi sar bat nangji pu alangli mojadar along pulo. Laso pundet pen aphi amat mojadar neliphan pulo, oh, choklo itum Karbi aron pensi klempo. Karbi aron pen klempo, ta poho kephung along angdeng abang ke hor, ta hor bongkrok chiman melo, noklang sangpher som chiman chotpo. Ansi neliphan ta mojadar along pulo, alangtum chikroilo. Ansi klem chotpo, chikroilo mane neli ta to choklo langdeng si kente. Pulo chikroilo, aphi chikroi-et, aphi. Mojadar along ta alanglitum pilu bongkrok ponsi, so aron ateng klempo pusi pilu bongkrok ponsi mojadar along damlo. Damdet pen mojadar neliphan pulo, itum aron klempo lapu hanlo asonsi klemponpo. Ako aron Karbi pu aronsi klempo. Lasi so aron klempo pu ma ajoine mane neli ta ke to klem oi pulo, anke klem nang pulo, anke ajo puthot arni 3 tarik arni narjulong, 2 tarik. 2 tarik arni lo, 3 tarik arni lo abang ke alangtum phalep thaklo. Phalep thaklo, oh, itum ke non methang aronsi klempo. Methang aronsi klempo pusi. Itum ane klem kelo. Pu ma ke itum mojadar amen ta ke. Methang aron te nangtum aronsi klem pen. Itum ke poho phung deng phung chot, ison soni klem chot abang klemdelo. Pu amatsi neli laso ajoine chetonte amat, neli ansi neli methang arong, neli methang Krisam Bor Gaonbura tame, alangli sarthe ke-ap aphan sar bat along kedundedet ke angthek ke lahenlo. Tame, alanglitum paper news along pi abang ke neliphan ta dun, pu tame neli ke laso chetonte. Aron atang kachingki bar be chetonte. Mane laso basi neli laso ning kejangje ba laso ening kephuphe amatsi dundedetlo neli, ansi laso sar bat arni, 4 tarik arni sar bat dundedetlo. Sitame neli abang ke, so, an aphan ta charjulap tame, an ta nang aron chokche. Athema kechokche aron kecheng abang itum charjulo, kecheng ta alang Longsur dak sar kebat ke vo tha nangji, phak tha nangji. Pen ke poho kephung ta mapla ason poho ke-er phunglok kali. Than ape, ako atum abang thanlo dak, kesar atum thanlo, than ape, lahai pensi ingrup pho, lahai pensi aphu phung nangji. Phung pensi, lasi mei kekhi ta dam nangji, lapen ako poho phungdet tame lun, lun puta lata Karbi pu alun, halaso poho kephung angdeng kosonso lun ma Karbi alunsi lun nangji. Pu tame alangtum chikroi kedetlo. Lan chingki-et chethan chikroi kedetlo, amatsi nelitum, oh, tangte nangtum aron kopima chiklem oi. Pu amatsi alangtum lasi, ansi 4 tarik arni neli kedunde, neliphan pahan chopang lata nangdunlo, laso aron choklimlo. Pu aron alangtum neliphan pahan chaplo. Sitame neli ke, labangso aron, nelitum Karbi pu sar kebat aron ke khindedunlo chokche. Athema sok neliphan Karbi rong asar atum ta neliphan nang lahai kedun apot puta nangpulo. Mojadar nangpulo. Nelitum Sorkari Gaonbura la longri, nelitum la Singhason moja Sorkari Gaonbura atum tame lason chokche. Neliphan nangpujin, nangpurinlo. Tame neli dundede apot ta kedun. Amatsi neli klardak pen halaso sar bat arni neli chedunde. Neli methang alongri, neli methang asar chebat, neli sar kebat amei along tame halaso neli dunde. Lasi neli ahin pen klardak pen chethanlo, ansi 4 tarik arni sar bat aron chokdamde, kachingvai chetonte Karbi ako aron keklem kalidet atum si so ajoine masi neli dundedet. Lasi la nephan dun pu aphan chak ke lake ahok kali neli dunde. Lasi alangtum kedun vekvek hadak amek hini pen neli dun ma dunde ma so sar pat ke batan ning ingsamjin ma, ingsamse ma, ning klarsam ma klarkle ma so dunde. Pu apot le ko dun puke laso arni alanglitum non lapu kedun atumlo, Kangbura Ronghang alangtum kecheng kejut dun atumlo, neli hadak dun ma dunde ma, pen laso aron ansi sarbat. Neli all Karbi Anglong kadokave aphan phang kemanta, laso sarbat choklo, ne ahin pen, Sori Kangbura ahin pen choklim laso ka sarbat puke neli ahin pen pupe. Lasi neli ahin pen anvel. Ante lasi neli ahin pen ke lalo asar kebat mane aron damlimledetlo, aron damlimle pin pensi ansi 4 tarik arni batdetlo, neliphan ta dunde pin mata kedun. Dunde pin hadak neli ning kangsamse, netum kachingvai chingsai pen ning chetontedet pen ning kangsamse pen dunde. Tame non alangtum sarbat choklo, aron choklo pu alangtum press release pi, tame neli ahin pen ke labangso sar kebat chokchelo. Lapen si alangli so sarbat ke medar pen ta certificate sar cho choklo, sarbat choklo puke alangli medar ta pet pipelo, pen neli ahin pen ta so sar cho chokche. Lasi so sar cho ke cancel nai, neli ahin pen ke so sar cho Karbi aron ke asar cho kalidet apot neli ahin pen ke sar kecho ning puphedetlo, lapen ke ning samde. Lapen si so sar abang ke kecho chokche neli ahin pen. Ni sar ebat alang betha si non lasi itum kachiner along tame neli ta ahok pen neli thanji. Lasi halaso ahut Modar along kachingvai dam lapen ke dak Amoja Kristam Burgamra along kachingvai dam lahai hoi alam tame neli along nangthanlo, nangthan pen masi lasi nangchetong nai pusi pulo, amatsi kedon sarlo pusi alam kroilo, lasi neli ta so neli ta chetongdunlo. Mane nelitum along tower ave ani masi mane neli menmen dinlo, amat khobor en-etlo, amat birta enlo, nangdundelo, lason son larphit, aron larphit. Ako aron abarim kalidet. Lasi lun porom puthi, keplang puthi, lahai ta ave. Det pu. Amatsi kosonlo Modar nangdunde aron ke arju pamelo lason son. Apor ave ta son ta hok. Amatsi ani thanlo pulote Kristam Burgamra pen Mojadar alongsi nangdunde pulote aron chokche. Lasi labang ke klem ta klem jongjong chalo. Thanlo. Amatsi alongsi nangdunde tang tha pusi neli tongdunlo. Lasi halatum chingvai-et alam le pine amatsi aron ta kechokche aron si klemrong. Karbi aron kalidet. Lasi halaso ahut keklem laso henlo, longhong ketha tha tame rat anu le tha ta kali. Ahan chun tangsi nelo, lapen ke boho ephung ke ta halaso ahut ta neli thanlo. Tame halatum kor keja halatum abang ke Amoja Kristam kaprek si boho ephung. Lasi poho tame halaso poho ke, isose poho ke-er si kephung. Tame itum Karbi aron aphrang ma aron atang tang abang ke itum than ape kelok si phungji. Lasi lun ta, lun porom do. Lasi keplang ephi do. Lahai aron atang do. Keklem kepin pensi klem tap asonsi keklem mandetlo. Lapen ke ini halaso ahut rat adon aphai tame chepaklangkle. Aron atang abang ke asonsi klem nangji pu neli halaso ta neli thanlo. Je halatum neli hangha alamthe pusi neliphan apor nangpichot. Abang ke si public meeting ason asonsi bonaidetlo. Public meeting asonsi mei Hemphu ta ridetlo. Lasonsi klemlo. Lapen ke lapha tha tame losam binle, lapen rat ta thekdunde, lapen ke halaso adon aphai kesi alakha chelang ta ave. Aron ateng ke longso rungji, langbong rungji, lati ke okbor lodunde. Ko-ansi okbor keser ma la-ansi don aphai lakhaji. Lasi ako la poho phung chotlo, mei khidamlo, idon ahem damlo, mei khidamlo lapen chevangjuilo. Amei ke a meeting ta, ana ke, kejutlo si hala poho phung aphan ke pilu ipak pilo, olangpong si pilo. Lasi akisang aprek si poho phungro. Lasi chokche, pu nang halaso ta ne hiridunlo, pudunlo sitame bang klem bor-i ta klemdetlo. Lasi ne, non ne laso alam abang than nangkoklo, lasi ne chetong loksi, nephan ta thantha, theklong abang pusi ne klardak pusi thansi, ne lansi, lamthe ingtonkok. Men ke Honsing Timung pu. Chichom arong agaonbura kilo neli ke. Alam ke lapu helo je arnisi tarik 4 arni batlok sar kebatpo aron atangpo. Alangli la non sar kechoji pu alangli sopo Samson ke apu neliphan ta nang-arju tema. Ta neli arjudunlo laso nanglitum sar kebat ke koson pensi kebatpo pu ya le. Ta bang nangthanlo nelitum aniyom pensi adhorom pensi batpo pu ya lo. Seta batpo pu ta nanglitum niyom niti kepleng nangji. Niyom niti ke hako ateng pulo tangte bang sar sar atum neli ke chini aron chini oi seta kethekdunlong ateng ke lapu thanlo. To nanglitum ke vur mathathe pu seta nanglitum ke poho kephung nangji. Nanglitum poho kephung aphan abang ke nangli kesam abor gaonbura si phungji. Pen moyadar aphan nanglitum si parjudamvek nangji lake nanglitum aphan isi asakhi nangkepi ke mate certificate nangkepi abang lo lake. Lapen nanglitum laso ahut Karbi kur pho aphan nanglitum ke Ronghang aso lo pu nanglitum ikur dolo, yang atum ke Karbi kur phli aphan ke pelu pivek nangji. Lasi nanglitum lahai thik nangpo. Lapen ke bor gaonbura abang ko-an ma nangkedun, sar ko-an ma nangkedun, ba donrap atum nangkedun, lahai atum aphan ta nanglitum la-an than thek nangji, men latum nangkedun ke rong asar, rup asar, bari bor gaonbura, mojadar, bor gaonbura atum nangkedun ke kopi aphansi nanglitum aphan sar kebat nangkedunlo ma, nanglitum aphan adon aphai mekar nangkelangdunji aphan, nangkelakhadunji aphansi nangdunji pu la neli thandunlo. Si laso ahut nanglitum amekar atum aphan nanglitum tone adon aphai chelakhaji pulo, chelakhavek nangji apot nanglitum phak ra that nangji. Phak kethat ahut lo samdet nangji. Phak chaldak ma chaldakde ma. Pen phak amut langji. Vur ma vu thatthe pu ta. Seta okbor pensi mekar aphan nangli don ko-an ma kedo, nangli along ko-an ma nangkekroidun, latum aphan aphrang longso parungdetpo, lapen langbong parungpo, lapensi okbor lodunji. Lasi mo la okbor ko-an ma laso okbor nangli dak ke bor, bor pharo le bor pu la bor ko-an ma kepon, la-anlo nangli don, nangli mekar lo. Lasi lakha nangji, lapen nanglitum mei khidamvek nangji, nanglitum ariso basa komatlo ma, Ronghang asar komatlo ma, Chinthong asar komatlo ma, apherangke komatlo ma, lahai nanglitum chithik-et pen. Laso vo phak pat, la phak pathi-et, okbor-et, ajat-et pen hangso ka longso rungre ako. Nanglitum mei khidamvek nangji la sar chovek abang. Komat ma riso basa hemsi damji. Dam pensi hala dak mei khidamdet pensi dak poho nangphungji, poho nangphung ke lake mojadar kali. Nangli kesam abor gaonbura masi phungvek nangji. Wana neli thanlo. Lapen alanglitum non la nanglitum chok-etlo. Laso aniyom niti nanglitum Karbi aporom puthi akam chok-etlo pulo tangte laso okbor pe ne keronpo pu angdeng pen nangkechenglo pulo tangte nanglitum sar keplang alun lun nangji, Karbi keplang alun lun nangji, rong alun, rong akim alun lun nangji, ladak porom puthi alun lunvek nangji. Nanglitum Christian puta le Karbi niyom abang lun nangpo. Wana neli thanlo. Lapen laso pen chok-etlo, mekar methur nanglitum lakhadun-et pen, nangli don aphai jongsi mojadar bor gaonbura atum nanglakhadun-et pen. Pulote riso basa pherangke Ronghang asar, Chinthong asar, jongsi nanglitum bang nangchinidun-et pen aphi lo pote nanglitum ako isi angdeng abang da damthulipo. Kithi keyang amo. Kithi keyang amo ta tipit abang ke nanglitum hala abari mo tipit along dodun longlelo. Laso arni masi nanglitum tipit ta nanglitum chepangthekdam nangpo. Pu arong asar, pu arong asar, ahoi adui ta hol dak si chipidam nangpo. Koson anglong ma tipit chibi, koson anglong si nangkepekji ma, ba hala akabari ma, agaonbura si nangpekpo, dak bare bor gaonbura, mojadar atum bang don rap, sarlar atum nanglangdun phrongpo. La-an si halo nanglitum keklem nangji pu ana neli pudunlo. Lasi chok lapu pulote pu alangli Samson hai nangthaklo, lapusi klempo pulo he. Amat aphi abang abang e mo pen pu ason la alangli bor gaonbura kesam bor gaonbura hai abang e pu asonsi. Aphi abang e 3 tarik a, tarik 3 arni abang phalep thuphak amat neli ta dak Longnit an vanglo. Bor gaonbura hai aphan ta phone lolo, o dunde lason lason ta ho ba neli ta dundedetlo. Amat lasi so abangke, hisap isi abangke Karbi niti niyom niti jongsi adon amekar aphai